Гитара моңына ғашық, азат рухлы достар. Һеҙ өр-яңы исемдәр асыусы, яҡты йондоҙҙар балҡытыусы Ҡош юлы балалар проектының 3-нче меҙгелен ҡарайһығыҙ. Һеҙҙең менән мин, Салауат Заманов, һәм беҙ башлайбыҙ. Ҡош юлы балалар проектын Ҡош юлы хәрәкәте йәштәре һәм Тамыр балалар телеканалы ойоштора. Быйыл бәйге 3-нче тапҡыр үткәрелә. Дәртле, моңло конкурс республикабыҙҙың төрлө төбәктәрендә йәшәгән, гитара сиртеп, бармаҡтарын ҡанаты бөткән, яңы йыр сығарам тип төндәр буйы йоҡламаған азат рухлы ҡыҙҙар егеттәрҙе берләштерә. Һайлап алыу турында 5 остаз үҙенең командаһына ҡошсоҡтар йыя. Финалға тиклем ҡатнашыусылар гитарала уйнау һәләттәрен арттыра, вокал өҫтөндә эшләй. Уларҙың төп маҡсаты барыһын да аптыратырлыҡ, иҫ киткес, ҡабатланмаҫ сығыш әҙерләү. Нисек килеп сығырын ваҡыт күрһәтер. Ҡатнашыусыларҙың йыр-моңға һәләтен, гитарала уйнау оҫталығын баһаларға Ҡош юлы хәрәкәтенең әүҙем йәштәре йыйылған. Улар менән танышып китәйек. Әбйәлил егете 2017 йылда үткән Ҡош юлы конкурсының гран-при хужаһы Ринат Абдулов. Ҡош юлында 2 йыл рәттән милли рух номинацияһында еңеүсе, 2014-2016 йылдарда үткән конкурстары лауреаты, рухлы йырҙар авторы Альбина Шәмсетдинова, Фатима, Юлия һәм башҡа ҡыҙҙарға арнап йырҙар сығарған 12 эшке автомобиленә дан әйтеүсе, Никтория рок төркөмө ҡатнашыусыһы Ришат Сөләйманов. Моңло тауышы менән бай йөкмәткеле йырҙар башҡарыусы, 2013-2015 йылдарда Ҡош юлы конкурсының еңеүсеһе, әлеге көндә билдәле видеограф һәм фотограф Тимур Ямалов. Оста музыкант, үҙенсәлекле тауышлы, ижади ҡомарлы остазыбыҙ, Рүзилә һәм Тәмлекәстәр музыкаль, балалар мәғариф проекттарының авторы. 2014 йылда Ҡош юлы бәйгеһендә 2-нче урын алыусы Рүзилә Ямилова. Остаздарҙың һәр береһе менән танышып сыҡтык, тап ошо 5 кеше үҙенең ҡанат аҫтына ҡошсоҡтар ясаҡ. Хәҙер тәүге ҡатнашыусы менән танышып китәйек. Ҡош юлы балалар проектында мин 3-нче йыл килдем. Был проект саҡырыптыр инде үҙенә һәм быйыл мин үҙемдең йырым менән килдем. Был йырҙы мин үҙемдең олатайыма бағышланым. Уға хәҙер 97 йәш. Мин уның менән ғорурланам. Учалы ҡалаһынан Азамат Рәхимов. Рәхим ит сәхнәгә. Өсөн 5 йыл Воронеждан Берлинға атланың, дөрләп шартлаған бомбалар астында. Ҡыҙыу атыш һәм мина яланы буйлап, бөтә донъя менән булдырҙың элемтә. Һиңә 97, был бер быуатҡа тиң, һин 100 йыллыҡ тарих тере һәйкәл беҙгә. Аяҙ зәңгәр күкте беҙгә бүләк иттең, һинең өсөн һәр ваҡыт ҡылам дұға. Һин 18 йәштән утҡа һыуға индең, һуғыш сынақтырған фронтовик булып ҡайттың. Һәм 75 йыл буйы мәңгелек иҫтәлек итеп, был һуғыш хәтер китабын һаҡлайың. Һиңә 97, был бер быуатҡа тиң, һин 100 йыллыҡ тарих тере һәйкәл беҙгә. Аяҙ зәңгәр күкте беҙгә бүләк иттең, һинең өсөн һәр ваҡыт ҡылам дұға.
Хәзер 18 миңә, минең кулда гитара, һинең истәлекле бүләк минең коралым, һинең хаксыз тыныслык трофеяң, һинең бөеклегеңде данлаям. Һиңә 97 был бер буатка тиң, һин 100 еллык тарих тере һәйкәл безгә, аяз зәңгәр күкте безгә бүләк иттең, һинең өсөн һәр вакыт кылам дуа. Һиңә 97 был бер буатка тиң, һин 100 еллык тарих тере һәйкәл безгә, аяз зәңгәр күкте безгә бүләк иттең, һинең өсөн һәр вакыт кылам дуа. Учалы қаланын Азамат Рахимов. Әйткенде ул беренче булып сыгыш яһаны, шугалауга тагы бердә алкышлап алайык. Бер буатка тиң картатаһына багышлап язган ул үзе йырды. Остазлар, һез ничек баһаларыгыз? Афарин, бик матур килеп сыккан йыр, ниндидер канундарга терелмәенчә язылган һымакта, ләкин тыңлавы рәхәт. Һәм шул ук вакытта ниндидер ысынлап торып хугыш ноталарла ишетелеп калган һымак. Шуңа күрә мин афарин дип әйтәм. Өченче тапкыр катнашан әзрәк рост күренә. Буйгала. Гитара буенча, вокал буенча, шул энергетикаң, оялсаның бетмәй һамында. Тагын нимә әйткем килә, метроном менән обязательно заниматься. Синең темп тотуың вообще юк. Йырыңды баштаның бер темп менән. Я икенче куплетка шәвәйеп киттем. Өченче куплетна еще ныграк шәвәйеп киттем. Һоңгыһына вообще синең баштагы темп менән һоңгы темпың вообще разный килеп чыкты. Әне йырчик бер темпта гына бурат ишмәне. Йо, мен келишмәйм. Миндә килешмәйм. Кирәһенчә ул эмоциялар менән темп Әгәр шәвәйтергә икән шәбрәк Тик шәбрәк уйнаным. Бер темпта тотуы тоже өйрәнергә кирәк. Ритм менән килешәм, ләкин темп минеңсә нисек телеш булыр? ритм кирәдер. Ритм, темп. Бер генә темп белән уйнаһаң ул кирәкенсә скучно нисек. Энергетика тагыла булмас ине. Юк, ул норма. Ул норма йырның адагына килә ята. Эмоциялар күбәя һәм темп үсә бара. Юк, уныһы норма. Рәхмәт Азамат Рахимовка, остазлар, һезгә шулай ук рәхмәт. Без һине сәхнә артына озатабыз. Алкыштар менән. Мин үземдең сыгышымды баһалай алмайм инде. Оны минең караусылар баһаларга тиеш. Ләкин мин тырыштым һәм сыгышым остазларга охшагандыр дип уйлайм. Кош елы балалар проектында мин 2нче ел катнашам. Гитаранан тыш мин 10 ел фортепианола уйнайм. Баскетбол менән, волейбол менән шөгыльләнәм. Шундай проектларда үзенең талантын күрһәтергә була, тел өстәртергә була. Менә мин башкорт телен өйрәнәм, башкортча йырдар йырлайм. Регина Абуталипова, Белорет каланан. Таныш йөзләр, таныш тавышлар. Сәй, тип нисек йырланган, күпме шигыр юлы төҙөлгән, сөнки юк шул әсәйдеңдән нора, балаларым тейеп өҙөлгән, нисек кенә әйтеп еткерәйем, йөрәктәге рәхмәт тойгон, алдарыңа теҙләнәмен әсәй, маңлайыңдың үбәм һәр һырын.
Bilmesey küpten törmüşümde Esmenem yatmış hurpağın Tik hemen de gaziza sekeyim İdge kengəşіңə muhtajmın Нисек айтып еткерейім Имаңлайыңдан үбім әр хырын Алдарыңа тіләнімін әсей Маңлайыңдан үбім әр хырын Регина Абуталипова, алқыштар. Остаздар һинең йырыңды нисек баһалар икән? Әйдәгеләрне тыңлайык. Менің әйткім келе, былтырғыға қарағанда һинең тауышың асылған. Шул тиклем бүгін тауышыңды шундай нистеп әйтәм икән, надлы булганын рәхәтләнеп тыңлап ултырдым һәм күңелгә май булып агылды дип әйтәйек. Рәхмәт. Шундай матур йыр хайлаганһың, афарин. Үзеңдә кулыңны алһаң, оялмаһаң, тавышыңдың көсөле сага, шундай прям матур гына ювелирный дегендей вокалистларың килеп сыкты. Браво. Дегенде бұл нендей ер кімнің ері? Элвин Грей әсей. Элвин Грей. Ғафу етіңіз, мен просто Элвин Грейді тыңламаймын. Регина біләңме, сенің тауышың, ғұммен башқұрттардың тауыштарының көсілі. Һәм меңе башқұрттар аста ерлағанда көбірек ұқшайды. Һәм ыслапта сенің тауышың шундай бай, сенаны көрһәтергә қорқма. Шуға мына припевтарың меңе нык ұқшаны. Ренат әйтте, мелизмаларың бик матур һәм тауышың бай. Зор рәхмәт. Вокал ягынан бик һәйбәт, а гитараны һин калдырганың. Күпме гитарала репетировать иттең? Ну, былтырга караганда все равно гитарала лучше уже. Рост бар. Этрәк аны һәй. Күпме гитарала уйнаның? Ике адна. Ике адна, о. Ике адна аранда һәйбәт. Гитараны ябирләргә курыккан һымак итеп уйнайм. Гитараның кәрәген бире уйнар кирәк. Ә һин инде уңа һәр авырттырырым һымак, курыккан һымак кына итеп уйнайм. Кемгә эләгер өйрәтер? Кәрәген бирер? Йәлләп кенә. Афарин. Һиңа уңыштар теләйбез, Регина. Бuna икенче ел рәттән инде катнаша, һиңа уңыштар теләйбез. Быел бәлки һин тап еңүче булырһың. Афарин, рәхмәт. Мин бәләкәй сақтан сәхнәлә сығыш яһайм, шуңа күрә мин публиканы куркмайм. Минем уйлавымса, мин һәйбәт итеп сығыш яһыным, ләкин гитарала уйнауымды әдрәк кенә күтәрергә кирәк. Мен бұл проектқа икенче тапкыр киләм. Миңа беренче тапкыр катнашканда бик охшаны, шуның өчен килдем. Мин гитаранан башка төрле музыкаль инструментларда уйнайм. Һәм дә гитараны кызык күреп, үзем уйный башладым. Мин үзем йырлар иҗат итәм, һәм дә илһам ул үзе кайбердә килеп сыга ла, һәм мин ултырып яза башлыйм. Төрле темаларга язам, кешеләргә арнап язам. Һәм дә күбесенчә мин үземнең тормышым турында язам. Хәзер иһә безнең 3нче катнашучыбыз Әбелил районы Аскар авылыннан Нәркәс Баймырдина. Uğraları kup, lakin yavaktarım bütünle yok. Yıldızlarga karab, mucize kütem. Yüreğiminin hamanda ışana. Tılsımlı hakiyetteki durmuşka. Dünü bu yıklamay yattım. Feriştelerimden her alıştım. Mucize yok zihinde ul bar. Yaşanmağın hine minen hora. Dünü bu yıklamay yattım.
Фәрештәләр менән аралаштым. Мөгъҗизә юк дигәндә ул бар. Ышанмам һин миңа кара. Һине миңа кара. Нәркәскә сыгышы өсөн зур рәхмәт. Әбелил районы Аскар авылынан булды. Нәркә сиңа нисә яшь? 16. 16. Қалай 16 яшьтә шундай тәрән, Матур йөр ябыгы. тәрән мәгънәле йыр. Йыр бик матур охшаны. Мин нимә әйтерем, тавышың да бик матур, һин әле авырыйһың, ләкин уга карамастан тырыштың һәм шул тырышлыгың өчен һин икеләтә афарин. Миңа нимәһе генә етмәне, ул эмоциялар. Бигрәк тә кеше үзе йырды язгас, ул уны тәрән тоя. Йыр ушундай булырга тиеш. Динамика булырга тиеш. Һәм шул осракта минеңсә һин тагы яхшырак ул йырды yetkерәсәксең. Рәхмәт. Хатта һинең ошо етмәгән тавышыңды сыгарырга маташуың кайһы бер урында матурлык өстәне йырга. Шуңа күрә нисектер гармоникалы килеп сыкты. Яңгыраны. Афарин. Миңа оҡшай, әҙерәк артистизм кәрәк. Теге асылыр кәрәк. Өйрәттем дә, иҫтәмәйем. Таштар менән күндермә уйнай. Башка һүҙҙәрегеҙ булмаһа һеҙгә ҙур рәхмәт. Остаздарҙы тыңланы, кин бары талаптарын ишетерһең һәм артабан да һиңә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Мин үҙемнең сығышыман ҡәнәғәтмен, ләкин минең тамағыма артмаһайны, мин тағы ла һәбитрәк сығыш яһар инем. Нинди остаздың командаһына мин эләкһәм дә шат булам. Кош ел балалар проектында үҙемде һынап ҡарарға булдым. Ул проектты мин телевизорда күреп ҡалғайным, килергә булдым. Шуның өсөн гитарала уйнарға өйрәндем. Гитарала йырлаған йырҙар улар хислерәк була, күңеллерәк була тип уйлайым. Гитарала уйнаған егеттәрҙе ҡыҙҙар да яратә, сөнки гитарала уйнаған егеттәр бөтөн ерҙә кәйеф күтәреп йөрөйҙәр. Шуға ҡыҙҙар уларҙы ярата. Әбелил районы әммә Гусев ауылынан Юнир Ғатауллин. Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй, кайда атларга безгә беркем дә күрһәтмәй. Безнең тормошты башкалар һис тә үҙгәртмәй. Тик без белгәнде хәтердән башкалар иҫләтмәй. Теләгән ереңде күрмәүең һинең ғәйеп. Ышанма тормошка үткәнгә биреп хәйер. Үҙеңдән башкалар бирмәҫтәр һиңә яуап. Ни өсөн ятаһың бер үк һауаға ҡарап. Ҡыуанам был донъяға, нимәнән миңә ҡурҡырға. Алдымда бөтә донъя, йүгерәм уны тоторға. Ҡыуанам был донъяға, нимәнән миңә ҡурҡырға. Алдымда бөтә донъя, йүгерәм уны тоторға. Остаздар, һеҙгә һүҙ. Ҡыйын баштайың, башта ритмикаға эләкмәйең һүҙҙәрҙе әҙерәк. Аҙағы оҡшаны. Минең уйлауымса, күп ҡыҙҙар был һин йырҙы йырлағандан һуң һиңә ғашиҡ булғандарҙыр тип. Ней ябай йыр бит инде был теге. На-на-на тип йырларға кәрәкмәй бит. Һин ҡушымтала аҙағын һуҙып ебәрәң дә ошо йырҙы әҙерәк кенә
бола деп әйтейік мекен. Ол тура келмей инде йырга. Нерәк? Юк, миңа әдрәк, миңа охшаман әдрәк шул. Салатка хатта охшаман әлбә. Салатка охшагас булды. Бұл жерде қайда ердайың? Қайда уняйың, қайда репетируйттың? Ришат айта авылысында тей. Біз ортаһында тейбез. Теге асық деп тұрып ердайың. Широко русса. Теге индастриал хамақ. Рамштайнда такой свай сбивающий такой. Шәптейінде. Біркімге мешат меймсәгіна. Ахин қорқып кіна, ахин уверенно айтты. Айы. Ришатқа шол оқшаны, ол аңлап қаташа, қайда репетируйттың? Үйде репетируйттым. Достар алдында ойнайым. Ярай, ұстаздар, рахмет сізге аңлашылды. Ахиңа біз оңыштар тілейбіз һәм артабында көтіп қалабыз. Зур рахмет. Мен сәхнә яратам, шуға күрә хис тойғылар бик шәп. Һәйбәт итеп йырлап сыктым дип уйлайм. Бар катнашучылар да көсле. Һәйбәт уйнайдар гитарала. Утуымды белмәйм. Остаздар нисек әйтерҙәр. Әлегә берәү дә белмәй, кем үткән, кем үтмәгән. Остаздарҙың решенияларына ҡарайбыҙ инде. Телевидениела мин беренсе тапҡыр төшәм, миңә бик оҡшай. Телевизияда мине атай-әсәйем, өләсәйем, бар туғандарым һәм дуҫтарым ҡараясаҡ. Дуҫтар, иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, һеҙ ҡош юлы балалар конкурсын ҡарайһығыҙ. Беҙҙә тере тауыш, ысын хистәр һәм онотмаҫлыҡ тойғолар хөкөм итә. Артабан елдек. Мин был проектта икенсегә ҡатнашам. Теге йылда үҙемә бик күп дуҫтар таптым. Үҙемә ҙур тәжрибәләр алдым. Шуға күрә быйыл да килергә булдым. Гитарала уйнарға мине берәү дә өйрәтмәне. Мин ағайымдың элекке гитараһын алып, үҙем тотоп өйрәндем. Гитарала уйнай башлағанда ҡыйынлыҡтар була, сөнки онда аккордтар алаһың бит инде. Шунда бармаҡтың ыстары ауырта. Шул ваҡытта хатта ҡыйын була инде, ләкин ул ваҡытынан үтә, өйрәнәһең. Оста гитара уйнаусы булғың килһә, һин көн һайын репетировать итергә тейешең, шөғөлләнергә, үҙеңә яңы нәмәләр асырға тейешең дип уйлайым. Янсура районы Ибрай ауылынан Рәмзилә Ҡолғарина килеп еткән. Әйҙәгеҙне алҡышлап ҡаршы алайыҡ. Янсура районынан Рәмзилә Ҡолғарина булды. Афарин. Мөхәббәт тураһында йырҙы шул тиклем матур итеп башҡарҙың. Рәхмәт һиңә. Остаздар? Былтыр да һин күрәттең тырышыуымды. Килгәнеңдә гитаралы совсем уйнай белмәйһең. Мин дә шуны әйтергә теләгән. Бер-ике айда инде уровеньға барып. Хәзер менә быйыл килгәнең ул хәтта рост күрмәй, ягәһен йыл буе расслабляться иткәнең, особо заниматься итмәйһең, почти шул уровеньда калганың. Вроде как дөрес йырдайың, но не в той тональности. Наверное, өйдәге гитараң икенсе тональностьта настроена. Шуныга өйрәнгәнең. Стандарт настройка түгел, Һин шул настройкага өйрәнгәнең, шул тональностьта йырдап тик ултыраң. Бу гитара уже стандартный тора. Шуга әҙерәк диссонанс бара. Стандарт настройкаларға нисек килергә? Тюнер ашамы? Һин тюнер аша эшләй. Тюнер аша
Тимур ашашлар керек, Тимур. Юк, кайсы бер гитаралар үзләре шундыйрак була. То есть уларда тюнер белән даже дөрес дип настраивать итәм, улар айрым струналар дөрес уйнала. Күмәктә уйный баштан Онда гитараны сразу утынга ташлар. Даже дөрес басканда улар все равно икенче тавыш бирәләр инде. Или гриф әзрәк китәме. Шуңа утынга ябарым да. Уйнарга өйрәнә башлаганда гына, әгәр дә шунда өйрәнеп китәң икән, син үзеңнең слухыңды өйрәтәң, синең слух аңлай башлай, ошол дөрес икән дип. Һәм уже классическая настройкага кыйын бирелә. Шуңа һәйбәт гитара алыр керек. Егетләр, кызлар һине күптән белә. Мин быел остазлар арасында беренче тапкыр бит инде. Шуның үзе һинең үсешеңдә башка төрле үзгәрешләрне күреп бернисә баһалай алмыйм. Ләкин бүгенге көнгә тырышырга кирәк. Әгәр ислап йырлайм дисәң, ул күп эшләргә кирәк һәм тырышырга кирәк. Рузилә Ямилова безнең остазлар арасында беренче тапкыр, Рәмзилә Колгарина икенче тапкыр катнашучылар арасында. Һиңа уңышлар теләйбез һәм без һине озатабыз. Зур рәхмәт. Сыгыш яуга келгәндә, мин уйлайм, һәйбәтрәк йырлай алыр идем, гитарла уйный алыр идем дип уйлайм. Әлбиттә, тулкынландым, ләкин камерага аны күрсәтмәскә тырыштым. Остазлар миңа үземнең хаталарымды әйттеләр, төзәтергә дип кәңәш бирделәр. Кош юлы балалар конкурсын дәвам итәбез. Әлегә без 5 катнашучының сыгышын каранык. Студия алдында тагыла 8 бала үз сиратын көтә. Киләһе катнашучы менән танышып китәйек. Бұл проектка мин үземнең хәләтемде күрһәтергә килдем. Дустар табырга һәм дә һәйбәтрәк гитарала уйнарга теләгем бар. Мин гитарала озак уйнамайм. Июльдең азагында гына уйнай башланым. Гитара минең өчен ул минең хис-тойгыларымды күрһәтә алган корал. Гитарала уйнауда плюстар һәм минустар бар. Мәсәлән, дуслар белән йыелганда һин берәй гитараны алып берәй йырлай алаһың, берәй походка барып, белмәйм, минустардан мына кулларда мозольдар һәрвакыт була. Авырта. Безнең алтынчы катнашучыбыз Өфө калаһыннан Нәркәз Жамалова. Әйдә, без һине тыңлабыз. Мин эзләнем, бәгърем, һине гомер буе тилмереп, туймас ахры, мәңге туймас ахры, күзләрем һине күреп, күзләрем һине күреп, мин сакырам һине йыһандарга, ултырып кил иркәм параттарга, мин көтөрмөн һине йондозларга, мин көтөрмөн кыш яздарда, мин көтөрмөн һине килмәһәң дә, мин барлыгын белмәһәм дә, мин барлыгын белмәһәм дә, көтеп кайгыларга тарыһам да, мине көтмә дигәндә лә, мине көтмә дигәндә лә. Сакырам һине йыһандарга, ултырып кил иркәм параттарга, мин көтөрмөн һине йондозларга, мин көтөрмөн һине кыш яздарда.
Искиткес тауыш менән Нәркәс Жамал булды. Афарин. Браво! Һинең өсөн көсле алыш булыр ул. Остаздар, Миңа акчаны нәркәсенә гыйтып Миңа нәгә лә. акчаны. кемгә охшаманы дип һора кирәк ул. Һинең тавышың беренчедән миңа нык акчаны, миңа акчай ондай тавыштар, шундай бай тавыш. Гомумән кешеләрдән эмоциялар яратам. Һинең тавышыңда үҙендә, теге йырлавыңда түгел, манерыңда. Үҙендә шундай төрле шундай кызык кына эмоциялар бар һәм ул шундай тавышың ябай түгел. Шундай бай, матур һәм йырлау шундай тәрән итеп йырлаймы? Атайым гитарала уйнап йырлагайны, әсәем ягыл театрда эшләйем, йырламай. Артистично бар. Иң мөһиме һин хис тойгыларыңды бизгә әйткерә алдың. Шуныһы бик мөһим. Һәм бу кемнең йыры? Был эзләнем бәгърем һине спектакльнән Артур Кабиров йырлай. Беҙ әйтеп утыра, шул тиклем ниндәйҙер Артур Кабировтың нидәре почерги бар, һиҙеләтеп, ысынлап тороп. Аҙаҡ шундай. Аһа, шундайыраҡ. Гитарала уйнау яғында әҙерәк һорауҙар бар әлбиттә, ләкин уларҙы ала бирһә, һинең остазың хәл итәсәк. Һиңә уңыштар теләйбеҙ. Һинең тырышлығың әлбиттә. Рәхмәт. Нәркә скрипкала уйнайың? Мин Ҡылҡумыҙҙа уйнайым. Ҡылҡумыҙҙа. Бик шәп. Круто. Беҙ һиңә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Афарин кыз, Нәркәс Жамал булды. Тағы бер тапкыр алҡыштар. Һиңә ҙур рәхмәт, артабанда уңыштар теләйбеҙ. Мин әйткәндә телевизорда беренсе тапҡыр төшмәйем. Бала саҡтан тамырға йөрөп, камераға эшләргә өйрәндем. Шуға миңә бик ҡыйын булманы. Сыҡтым, уйнаным. Кемдең командаһына үтһәм дә бик шат булам, чөнки бөтә остаздар да профессионалдар мине өйрәтерләр дип уйлайым. Ҡош юлы проектында мине Нәркәс Баймырдина саҡырҙы. Ул теге йылда ҡатнашҡайны һәм быйыл мине үҙе менән саҡырҙы. Мин гитараны һайланым, сөнки миңә уның моңо оҡшай. Һәм күп балалар уның менән уйнай. Гитаранан тыш мин шөғөлләнәм корейский менән, английский менән, йөҙөү менән, тау саңғыһы менән, думбара менән, фортепиано. Мин белмәйем кемгә мин эләгәм, ләкин мин икенсе турға эләккем килә. Баш ҡала ҡыҙы, йәғни Өфөнән, Камила Мөхәмәҙина. Быстрак ташлап, йөрәгең ярылһа, онотма тамырдарыңның башҡорт ҡаны аға. Көслө рухлы халыҡтың уланы һин онотма. Милләтеңде алға әйҙә, саҡыр һин көрәшкә. Онотма үҙ тарихыңды, юғалтма һин һаҡла. Заман афәттәренә башҡорттың бирешмә. Көз ғәйрәт, түҙемлек бир алам. Башҡортман тип күкрәгемде ҡағам. Көз ғәйрәт, түҙемлек бир алам. Башҡортман тип күкрәгемде ҡағам. Тура батып ғорур атлау һин бит үҙ ереңдә. Ултан булма, солтан бул һин туған елеңдә. Намыҫыңды табарға бер ҡасан ашыҡма. Телеңдең киләсәге лә тик һинең ҡулыңда. Ул бит беҙҙең хазинабыҙ, һин шуны онотма. Әшә телен үлтереүгә башҡорттом юл ҡуймам. Көз ғәйрәт, түҙемлек бир алам. Башҡортман тип күкрәгемде ҡағам. Көз ғәйрәт, түҙемлек бир алам.
күкрәгемде кагам. Камила Мөхәммәдина, Өфө ҡалаһы. Остаздар, һеҙ нимә тип әйтерһегеҙ? Тау сиратта Альбин апай, мин һеҙҙе ишетер инем. Нимә әйтерһегеҙ? Белмәйем, кем яҙғандыр был йырҙы, но класс. Һеҙгә оҡшай. Миңә оҡшаны, ысынлап тороп, оригиналдан ныҡ йыраҡ булһа ла, биреш. Матур үҙгәртелгән. Матур үҙгәртелгән. Оригиналдан ҡайһы яҡҡа? Йыр өндәү булараҡ яңғырарға тейеш бит инде. А был теге информатив ҡына йыр һымаҡ булып килеп сыҡты. Романтик. Өндәү юҡ, әҙерәк шуныһы. А миңә вис оҡшаны. Вис матур. Мин Ришат менән Сәңгелдә килешәм. кире һымаҡ ҡына. Аккуратно ғына, матур ғына. Миңә Лайтабы. оҡшаны, вис оҡшаны. Бигерәк тә аҙағында булған, һин өҫкә киткәйнең просто. Әгәр дә һин Альбина һаман йырлаһаң, мин киреһенсә әйтер инем. Менә мин оригиналды беләм, мин оригинал һаман йырланың. Башҡорттар слап та өйрәнгән йырҙарҙы гөлөш айтып, өндәп бит йырларға. Әлбиттә, Альбин ул автор булараҡ ул һиңә шундай үҙенең теге замечаниеларын әйтә. Ҡайһы берҙә ҡысҡырмайынса ла тыныс ҡына идеяны еткереп була һәм ҡайһы саҡта ул күпкә яҡшыраҡ. Юк, Альбин әлбиттә ҡысҡырыу тураһында әйтмәде, мин былай әйтәм, һинең тауышың ул бит шундай Нескә. Нескә генә, нәҙек кенә әйбәт. Ләкин бары миңә барып етте. Һинең әйткәнең. Рус телендә әйткәнсә, идеально миңә бөтнөмә оҡшаны. Иң йырҙың беренсе секундан иң һуңына тиктем. Нимә тиһәләр дә тыңлама, нисек барһаң шулай бул. Афарин, уңыштар һиңә. Камилаға ҙур рәхмәт, һиңә артыбында уңыштар теләйбеҙ һәм һине әлбиттә финалда күрергә килә. Рәхмәт. Киләлә ул, ҡалай таң. Мин әҙерәк кенә тулҡынландым, ләкин һуңынан бик һәйбәт булды. Мин икенсе этапҡа ныҡ итеп үткем килә, сөнки ул минең хыялым. Мин ҡош юлы проект тураһында белмәгәйнем, ләкин миңә Рәмзилә тигән бер ҡыҙыҡай яҙып, ошо проектта ҡатнашырға тәҡдим итте. 8-нче класста мине Айдар тигән дуҫым унда ҡатнашып гран-при алғайны. Ул мине мына гитараға уйнарға өйрәтте. Иң тәүҙә гитара ул ауыр һымаҡ тойола, ләкин аҙаҡтан өйрәнеп китһәң бик еңел генә. Гитара минең өсөн ул мөхәббәт. Гитараны ҡулыма алһам, минең бөтә хис-тойғоларым шул моң йыр аша сыға. Ә беҙҙең инде 8-нче ҡатнашыусыбыҙ Айбулат Әхмәтшин Мәләүез ҡалаһынан килеп еткән. Ауыр уйҙар, ауыр йөктәр, һинең яурыныңа ташы булып ятҡанда, килер улар көттөрмәйсә, хатта бысраҡ ҡайғыға батҡанда. Инер улар һорамайса, тетрәндергес серҙәреңдең араһына. Һинең өсөн кәрәк булһа, сығыр дошманыңдың ҡаршыһына. Терәк булып торғанда бер-беребеҙгә, ҡурҡыныс түгел бер ниндәй ҙә дауылдар, бергәләшеп тормош юлдарын үтергә. Был донъяла дуҫтарым минең бар. Тәүге хистәр, тәүге һөйөү, кисерештәрен белде тик улар ғына. Яҙмышымдың ҡәләмдәрен һалам тик уларҙың ҡулдарына. Терәк булып торғанда бер-беребеҙгә, ҡурҡыныс түгел бер ниндәй ҙә
гелешип тормыш юлдарын үтерге. Бұл дөньяла дусларым минең бар. Терәк булып торганда бер-беребезгә. Куркыныс түгел бер ниндәй дә давылдар. Бергәләшеп тормыш юлдарын үтерге. Бұл дөньяла дусларым минең бар. Мәләвез калағынан Айбулат Әхмәтшин булды. Афарин егет. Достарың мәңге шулай күп булһын. Безнең дә достар күп булһын. Остаздар, һезгә һүз. Репертуарыңда тиз йырдарың бармы? Ниндирәк? Бұл задумчиврак кына, шәврәк кына бармы? Тимур Ямаловтың «Фәрештәләр» дигән йырын йырына беләм. Тимур Ямалов? Сөхраудар юк. Бізде обелис әйткән вис сәбәт. Репертуарыңда медленный йырдар, шәп буға, һин уже артист. Һин монда йөрергә кирәкми. Айбулат, миңа һинең тавышыңны оҡшаны. Гитаралала матур итеп уйнайһың. Бөтен мөмкинселектәреңдә был ярасмай. Бик яҡшы ғына тип әйтергә була, ә бер ниндәй ҙә эмоциялар тыуҙырмай. Тавышың матур, уйнайһың матур, шундай нескәлә, изгелә шундай йырлау килеп сыҡты. Ләкин мына минең күңелемдә эмоциялар нисәптер тыуҙырмай. Әллә белмәйем, миңә киленсә оҡшағаны, мин рәхәтләнеп тыңланым. Миндә Күҙемде йомоп тороп рәхәтләнеп тыңланым. Мин шәтеп калдым да. Тыңлау өсөн ҡолаҡҡа рәхәт кенә ине. Юк, ҡолаҡҡа рәхәт. Әйе, конкурс яғынан бәлки һин ниндәйҙер үҙеңә ниҙәр асырға теләйһеңдер. Бәлки. Минең өсөн миңә оҡшаны тип әйтәйек. Ни булһа Айбулат, һиңә афарин. Юк, афарин бик яҡшы. Һинең киләһе этапҡа үтергә бар мөмкинселектәрең дә бар, шуға һиңә уңыштар теләйбеҙ. Айбулат Әхмәтшин, Мәләүез ҡалаһы. Мин уйлайымса матур итеп кенә сығыш яһаным, бик һәйбәт килеп сыҡты. Остаздар бик оҡшаны, шаян ғына, дәртлеләр. Мин инде Тимур Ямаловтың командаһына эләккем килә, әллә Ришат Сөлеймановтың. Шуларҙың командаһына эләккем килә, сөнки белмәйем, бик ҡыҙыҡ эшләр. Арман эшләүе еңелерәк булыр тип уйлайым. Финалға ла йөрһә үтһәм, мин вокал өҫтөндә лә һәм гитарала уйнау өҫтөндә лә эшләргә тырышырмын. Ҡош юлы балалар тураһында мин үҙемдең апайымдан белеп ҡалдым. Һәм улай ҙур республиканский конкурстарҙа ҡатнашмағас, мин үҙемдең көсөмдө һынап ҡарарға булдым. Мин гитарала 5 ай тирәһе уйнайым. Уны миңә әсәйем белә үтте, минең тырышлығымды һәм теләгемде күргәс. Ҡош юлы кеүек проекттар кәрәк, сөнки улар атылмаған йондоҙҙарҙы хәләтен асып бөтөн республикаға күрәтәләр. Сибай ҡалаһы. Алина Усманова, Сибай ҡалаһынан. Ҡояш күктән инде тауар артында йоҡлай, йондоҙҙар юҡай күренмәй. Күңелемдә ятҡан сәскәм ниңәлер атмай. Сәскәм ниңә һин атмайһың төндә? Ҡыйын һинһеҙ миңә ярһыу йөрәгемә. Сәскәм ниңә һин атмайһың төндә? Ҡыйын һинһеҙ миңә ярһыу йөрәгемә. Күптә тормай инде ҡояш балҡып сығыр. Көндәр үтер, төндәр еткәс, йондоҙҙар уяныр. Эй, ал сәскәм, йылма инде. Күктә зәһрә йондоҙ балҡый, йомма күҙеңде. Сәскәм ниңә һин атмайһың төндә? Ҡыйын
Сәскәм, сәскәм, нигә һин атмайһың төндә? Ҡыйын һинһеҙ миңә ярһый йөрәгемә. Сибай ҡалаһынан Алина Усманова. Сәскәм, сәскәм, ниңә йыры менән булды? Остаздар, нимә әйтерһегеҙ? Был йыр уға тап киләме? Конкурста йырланған йыр ул һинең бөтен тауышыңдың бөтен нескәлектәрен асырға тейеш, гитарала уйнауыңдың бөтен нескәлектәрен асырға тейеш. Бұл йыр ул элек-электә нисектер теге костерда йырланған шундайыраҡ йыр, и нимәгәлер шунан ары китеп Миңә дуэт һәмәк йырда, бер-ике мен йырда һәбәт ҡыҙыҡ булырына бергәләп. Еще бер голос етешмәй һәмәк. Әҙерәк мин дә үҙем ҡушыла баштым. Үҙәрем белмәйем, ҡаным. Күберәк был йырҙы гитарала уйнарға өйрәнә башлаған кешеләр йырлай. Шуға күрә шуның өсөн дә ул бәлки тигеҙ булғанға ла шулай әйтәләр дә. Гитарала һәбәт уйнай бит ул. Һәйбәт уйнай. Бер дә ҡараманы. Был йырҙы матур итеп, төрлө яҡтан да матур итеп башҡарырға була ул әлбиттә. Тик Менә аҙаҡтарын ташлау, аҙаҡта матур итеп һуҙып ебәрһәң бәлки. Матур урынында һин һелтәйеңде ҡуяһың. Тауышың матур, гитарала яҡшы уйнайһың, өмөт бар. Рус сайтын уверен сәдрәк бире барһаң, образ эштәтеп, во була. Һиңә беренсенә асылырға кәрәк. Һинең тауышың бар бит, һин әле асылмағанһың. Һин мына әле теге һары күлдәктә килгәнһең. Ләкин һин әле теге сәскә һәм һин әле асылмағанһың. Асылыр өсөн ниндәйҙер теге үҙеңде нәмә менәндер сикләйһең һәм шул сикләүҙән сығырға кәрәк. Был академический школаның шул. Мин консерватория уҡығанда миңә ҡыйын булды. Мин әҙерәк панк кеше булғас, мин тегеләй була. Миңә ярымай тиҙәр. Мына нисек яҙылған шулай лишний движение кәрәкмәй. Вис теге мертва һымаҡ нәмәкәй. Шуға мин киттем консерваториянан. Сам типа. Беҙ һине бөгөн сәхнә артына оҙатабыҙ. Һиңә ҙур рәхмәт. Алҡыштар ғына уға теләргә ҡала һәм уңыштар. Был проектқа артабан үтһәм, гитарала матурыраҡ уйнарға өйрәнергә кәрәк һәм вокал өҫтөндә ныҡлап эшләргә кәрәк. Мин атайым, әсәйемә рәхмәт иткем килә. Улар мине ҡеүәтләп, ярҙам иттеләр һәм миңә ышандылар. Был проект миңә яңы үрҙәр бирер тип ышанам. Сөнки мин бала саҡтан йырларға яратам. Гел генә гитарала уйнарға хыяллана торғайным. Егеттәр нимә өсөн гитара уйнарға өйрәнә? Ҡыҙҙарҙың күңелдәрендәге ҡылларын сиртер өсөн. Мин элек просто йырлай торғайным. Сәхнәгә сығам да музыкаға йырлайым. Улай матур килеп сыҡмай. Ә гитара менән үҙең өйҙә әҙерләнеп сыҡһаң, бигерәк тә матур килеп сыға. Сәхнә инде минең хыялым, ҙур сәхнә. Мин актер булырға хыялланам, йырсы булырға хыялланам. Үҙем ҡылған нәмәләрҙе кешеләрҙең күңелдәренә индергем килә. Был егеткә мин айырыуса уңыштар теләйем, сөнки ул минең райондашым. Йылай районы Йылайыр ауылынан Айтуған Айтҡолов. Ҡаршы алығыҙ. Илама, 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 Ауыр юлда йығылып ятқанда, яқты күнің қара менен оралғанда, һин илама, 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 илама. Йондоҙҙарҙан үрмәләп, хыялыңа барғанда, илама, йығылһаң, һин тор, ләкин илама. Йондоҙҙарҙан үрмәләп, ә мин һауаға ҡара, һауала йәшен ата. Йәшендән һин йәшенмә, күҙҙәреңде күтәр күккә, ямғыр бәхет һибә. Бына тағын мин килдем, ҡулымды һиңә бирҙем, һиңә ҡулым бирҙем.
Hinen күҙҙәрең, әйткән һүҙҙәрең, матур йылы һүҙҙәрең. Кем һин, һиңә нимә кәрәк? Туҡта тип әйткәндәр күп бигерәк. Тик һин уларҙы тыңлама, ышан, ышан хыялыңа. Һин кем, һин кем? Елай районы Елай ауылынан Айтуған Айтқұлов болды. Әлбетте, біз иламайбыз. Рахмат кеңе башқарауың үшін. Ұстаздар, һеҙгә һүҙ. Бұл будущем бүйік звезда була. Теге исеме Айтуған Айтқұлов уже Яңғырай. Уже хан Пресников хамақ тембры. Теге әдірәк кіна дұрыс ерламайың. Но мен өйдәм, һин ошо дұрыс ерламағанның һин фишка. Шуны қалдыр. Теге академическая мен өйрәнгәнем ет теге. О, тип, ну қызық вообще. Вообще қызық. Айтуған, мына һинең үҙеңдең стилең бар. Стиль үҙеңдең. Шуның өсөн уны қызық. Қызық тыңларға, артабан нәмәкә нисек йырларһың икән. Тауышың үҙенсәлекле. Беҙгә менә был шул тиклем етмәй. Ғәҙәттә кешеләр барыбер, яҡынса теге бөтәһе лә тигеҙ йырлай дип әйтергә була. Һинең ысулап та үҙеңдең стилең бар, минеңсә артабан шуны үҙештерергә кәрәк. Тауыш яғынан өҫтә йырлағанда һиңә саҡ ҡына өҫтәргә кәрәк, әйтәләр, речевая манера йырлағанда. То есть әле һин та-та-та-та-та йырлайың бит. Шунда әҙерәк өҫтәргә речевая. Та-та-та-та-та саҡ ҡына теге тауышты өҫтәргә. То есть әле һинең килеп сыға фальцет, фальцетҡа тағы ла теге та-та-ра-та-ра-та-та, та-та-та-та-та-та. Аңлайыңмы? Мына все, бөтөн ҡыҙҙар һинеке була. Мин беренсе тапҡыр мына яңылышлы әйттем, үҙем аптыраным. Самшоки. Йырлауым да нигәр килеп сыҡмай. Ринат ағай нимә әйтер? Өфөгә бөгөн килергә булған кисәгә Бик шәп, бик шәп. Бик шәп, ысынлап та Айтуған Айтқұлов, артабанда һиңә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Тулҡынланманым, ләкин микрофон менән йырлап өйрәнелмәгән. Ҡыйын. Ауыҙ эргәһендә микрофон тора, һығылып ултырған шикелле, шуға ҡыйыныраҡ йырлауы. Өйрәнелгәнме әйтеп? Кайфовый әйтеп йырларға. Финалға үтһәм, әлбиттә, тауыш өҫтөнән эшләр кәрәк. Һәм был эштә остаздар миңә ярдәм итер дип уйлайым. Ышанам шуға. Был проекттан мен яңы танышыуҙар, яңы йырҙар өйрәнеүен, рухты күтәртеүен көтәм. Ҡош юлына мен килдем үҙемде күрәтер өсөн. Был передачаны бөтә республика ҡарай. Бәлки, миңә берәү күреп ҡалыр дип уйлайым. Һәм бер ҡайҙа сығыш яһауға саҡырыр дип уйлайым. Әлбиттә, мин йырлар ижад итәм. Ул йырларҙа мин мөхәббәт тиран яҙам. Беҙҙең 11-нсе ҡатнашыусыбыҙ Йәнсура районы Абҙан ауылынан Рәлиф Бикташев. Ҡаршы алығыҙ. Теге ай көне мин һине көттөм, ләкин һин килмәнең. Һине эҙләп яраттым, ләкин мине ташланың. Һине эҙләп яраттым, ләкин мине ташланың. Хәҙер яратмайым мин һине, яғма миңә шылтыратма, бүтән көтмәйем һине. Илама ғына илама, яратмайым мин һине, яғма миңә шылтыратма, бүтән көтмәйем.
Рәлиф Бикташев, Янсура районы Абзан ауылынан. Афарин. Бuna миндә бер һорау туды. Унда йырды язырга һиңә ниндәй Кем йөрәгеңдә ярды? Кем йөрәгеңдә ярды? Әйе, дөрес. Исем әйтергә ярамай инде. Ну бер кызыкай. Ярый, аңлашылды, устаздар. Устаздар. Үзең язган беренче йырмы? Или һин йырда язаңмы үзең? Язам. Көрдік тұрады. Ләкин Авторы, ердің авторы юлы әлі ең башында ғана. Ай. Бүті әлі шынан Типичнерәк кына һымак ердар. Но шунан башланырга тиеш неменендер. Берәһлә беренче йырын гениальный итеп язган кеше юктыр. Миндә бер канаш бар. Рами Гарипов бар да. Шуның үзләренә аккордларны мәсәт кара. Уның теге просто гитарала һәйбәт. А теге смысл песни еще теге не доросла. Ай. Булай прикольно. Әйтте Ришат һәм Двинаш. Мин әдрәк юклап карайның, мин һине әдрәк мәсәт алдым. Драйва давал. Һәйбәт күп. Вообще, һәйбәт. Һин уже заранее улыбкаң намсталган. Менә кыш елында күрәле илайса шунда. Пока еламай. Явно еламай. Бер-ике елдан күрәтер. Ай, вот здесь. Уже взрослый кош елында. Гран-при алган күрәтер. Потенциал булай һәйбәт. Гомумән алып әйткәндә, гитара һинең ягыны көчле, Афарин. Гитара ягынан бер инде һүз юк. Үзең йөр язганһың, шулай ук Афарин. Әлеге вакытта Кош юлы балалар конкурсында үзләре йөр язып сыгыш яһаган кешеләр бик кирәк. Һин шуларның арасында, Афарин. Зур рәхмәт, Рәлиф Бикташ булды. Афарин егет, уңышларың һиңә теләйбез. Устазлар әйттеләр, минең йырдың һүзләре мәгънә юк дип, шул адарак кайгыртты инде. Ләкин һәйбәт була инде. Бүтән әле уңышлар теләйм һәм финалда күрешергә. Кош юлы проектында мин үземдә һынап карар өчен катнашырга булдым. Үземнең мөмкинлекте карарга. Бу проекттан мин бер нәмәле көтмәйм, минеңсә катнашу мөһимрәк була. Гитара минең өчен ул асқыз кебек, ул мине икенче дөньяга аса, музыка дөньяһына. Гитараны тоткас, шунда ук миңа илһам килә. Сибай калаһыннан бездә тагы бер катнашучы бар. Каршы алыгыз, Айгөл Губайдуллина. Иң кыен эш ул үҙеңде эҙләү. Кемдер өсөн ул үҙ-үҙеңдә бикләү, ҡулға бығауҙар һәм бар нәмәнән сикләү. Донъя улар өсөн тар, йөрәктәрендә ҡурҡыу һәм бөтмәҫ ҡанындар. Сит илкәйемдәре сепрәктәр һәм тик тура юлдар. Дөрөҫөрәге тик бер юл. Уңда упҡын, һулда тамуҡ. Икенсе юл юҡ. Шәхси антиутопия. Иҫке сценарий. Ҡыҙыҡ түгел ул, ә ҡыҙғаныс. Алыҫ-алыҫтарға юғалған сибер кеше, артында қалған қала һәм ябылмаған ишек. Уның бар бер хәялы, урарға бар дөньяны, йөҙөп сығып диңгеҙҙе, табырға теләй үҙен. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше һаман бара алға, тыныслыҡ аша ялға, тауҙар аша урманға, ләкин тағын аҙаша. Һәм сыҡас ерҙе урап, үҙенән ҡуйған һорап, нимә көтә һуң алда, бәхетләйнем юлда. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Кеше эҙләй үҙен оҙаҡ.
оҙаҡ, сөнки йөрәгендә йоҙаҡ. Сибай ҡалаһынан Айгөл Ғөбәйҙуллина. Ниндәй матур шиғыр менән ул башлап ебәрҙе. Һинең шиғырыңда 2 йыл булһа, беҙҙә бары тик 1 йыл. Ҡош йылы. Остаздар, һеҙгә һүҙ. Миңә бик оҡшаны, матур йөрөтә. Кем яҙған белмәйем. Юҡ, ысын, аккордтарҙа гитарала ҡыйыныраҡ уйнайың, ләкин миңә һинең тауышың ныҡ оҡшаны. Һәм ҡалған ҡатнашыусыларға ҡарағанда һин ныҡ ышаныслы итеп, то есть уверенно итеп йырланың. Ҡурҡмайынса, аккордтарҙы дөрөҫ баҫмаһаң да, һин барыбер йырҙы урынына еткереп йырланың, һәм аҙаҡҡында даже үзгәртеүең миңә оҡшаны. Миңә оҡшаны. Һиңә оҡшай булды тип. Гитараны ғына әҙерәк кенә тартҡандай. Конкретно аккорд фа. Ул проблема түгел, уныһы һинең тырышлығыңдан ысынлап тороп һәм бер аҙналыҡ эш. Ыслап та Тимур дөрөҫ әйтте. Башҡа ҡатнашыусыларға ҡарағанда мин ишеттем үҙенә ышанған кешене йырлағанын. Аккордтар ыслапта фау ҡыйын баҫыла. Мин мына бәләкәй бармаҡлы кеше, мин аны яҡшы итеп беләм. Ләкин нимә әйткем килә? Тауышыңда бик күп эмоциялар. Һин аңлайһың, нимә тураһында йырлайһың. Һин үҙеңнең әйтергә теләгәнеңде еткерҙең. Һинең йырлағанда ыслап та күңелдә мына яуап табыла. Һин йырлайһың, шуныҡ минең күңелдә тиң-тиң-тиң тип тора. Мына ыслап та бөгөн сығыш яһаусыларҙың иң яҡшыларының береһе. Техник яҡтан әйтмәйем, сөнки вокал яғынан да, гитара яғынан да техникаһы яҡшы түгел. Минең һүҙ юҡ, бөтөн нәмә оҡшаны. Афарин. Һин беҙҙең ҡош юлының ҡояш. Вот мен единственное нимә әйткем килә. Альбина апайҙың һүҙҙәренә мин дә ҡушылам. Һиңә артабында уңыштар теләйем һәм әлбиттә һине киләһә бәйгеләрҙә көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Мин бик тулҡынландым, минең аяҡтарым ҡалтыраны, мин сәхнәлә үҙемде белмәйем нисек бик ҡурҡып сығыш яһаным, ләкин үҙем нисек йырлағанымды тормошҡа аштырҙым, нисек теләгәнемде. Кемгә эләкһәм дә мин бик шат булам, сөнки Ҡош юлы проектының өлөшө булырға миңә үҙемә бик ҙур ынтылыш алға. Гитара менән мин тиҙҙән 1 йыл була танышҡаныма. Мине гитарала йәнәм уйнарға өйрәтте. Гитара минең өсөн ул яҡын дуҫ. Ул гел генә минең янымда була. Мин яңғыҙым ҡалһам да гитарала ултырып йырҙар йырлай алам. Гитарала уйнауҙың минең уйлауымса бер ҡыйынлығы ла юҡ. Әгәр ҙә кешенең теләге булһа, ул теләһә ниндәй ҙә инструментта уйнай ала. Уның өсөн тик теләк кәрәк. Беҙҙең һуңғы конкурсантыбыҙ беҙҙе нимә менән һоҡландырыр? Белорет районы Манышта ауылынан Ғәҙел Дәүләтов. Ҡаршы алығыҙ. Мөхәббәттең күҙләрендә һине яңғыҙа ҡош. Уйлайһыңдыр яҙмыштарҙа бар тиеп ялғыш. Яҙмыштарҙың, ялғыштарҙың ваҡыттар юа. Һәр нәмәне, һәр кешене урынына ҡуя. Һиңә атап яҙған йырым бер барып етер. Шунан бәлки тоялып торған уйҙарым китер. Йырҙарымды ҡат-ҡатыңа барһын да аңла. Һиңә әйтер һүҙемде барһы баранда. Был инде беҙҙең һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Ғәҙел Дәүләтов. Белорет районы Манышта ауылынан. Афарин егет. Остаздар, һеҙ нимә әйтерһегеҙ был егеткә? Ниндәй кәңәштәр, ниндәй тәҡдимдәр? Элвин Грей в роке. В рок исполнении. Ғәҙел, һин гитарала күпме уйнайың? Аҙаҡламай 1 йыл була.
Теге аккордты нишеп һаман басырга өйрәнмән ул. Һинең гитараң үзеңдәге классический киңме әллә? Не? Юк, ошондай. Менә мәсәлән, минем бармактарым кыска, шуның өчен минең аккордтарым гел Кыеш килеп сықты. Минең гел кыеш килеп сыкты. Ныграк басырга кирәк. Авырттырып басырга кирәк. Onun için dürüst basmayı tutma. Һәм ныгы итеп басырга кирәк. Вот. Чөнки ул һәрвакыт кулакка теге хуга, шуның өчен теге һинең йырлавыңдан гел теге оп алып китәле куя. Вот. Һәм икенчесеннән йырды шул тиклем теге, бөрек йырланың, мин гомумән мөхәббәт йырдарын яратмайм. Йырды беренче сиратта тоерга кирәк. Ярамай берәйкемнең мөхәббәт йырын алырга, әгәр һин аны теге дип ошайтып булмаһа, аңлайһыңмы? Чөнки ул беркемдә лә теге тутмай, күңелгә ятмай, шуның өчен кыен. Айым бас әле. Ayım. Ем бас әле. Әне ойнағанда икенче төрле басаң. Ошолай, олай басма. Ошо дөрүс батылмы? Ошо дөрүс була. Бuna. Да ничек күңел эшләүне? Yok, просто ошо бармак басып үтмәй бит, шуңа килеп сыкмайдыр да бәлки. Көсөдрәк тә инде. Басылай. Һин квинттармы менен, квинталар менен. Одак уйнаһаң шо кул ары, шуга мен үстәгән квинтаны уйнайм. Һин шуннан һәвәт булҗыйса, нимәгә шуны теге килешмәгән, килеп сыкмаган аккордта шуны яшермәйң. Yok, гомумән алганда һинең сыгышың яхшы, кыен булманы гомумән алганда. Ләкин эшләргә күп кирәк. Бер аккорд кына портит инде шу. Башка нәмәләр юк. Ярай, кемгә эләгәң, шуның башын катырырһың, ям, мине матур итеп уйнарга өйрәтегез. Альбина апай, кем белә, бәлки үҙегеҙгә эләгер. Шулай, эләкһә эшләр бит алайырһа. Был кәңәштәрҙе һин ҡолағыңа һеңдер, башыңдан үткәр, күңелеңә ятһын. Тип мин һиңә әйтәм һәм миңә артабанда уңыштар теләйем. Телецентрға, телевидениеға келеу тәү тапқыр шулай да тулҡынландыра инде. Бүгінгі көн әлбәттә иҫемдә ҡала, сөнки бүгін мен күп достар таптым, достар менән дуҫлаштым. Һәм артабанда улар менән дус булырға ятһын ине. Миңә ысынды әйткәндә барыбер кемгә эләгәм мин, ләкин эләккә килә ине Тимур ағайға, Тимур Ямаловҡа. Сөнки мин әле гитарала уйнай белмәҫ инем, әгәр дә уның йырҙарын тыңламаһам. Уны егет һәм ҡыҙҙы тыңланыҡ, хәҙер остаздар үҙҙәренең командаһына ҡошсоҡтар ясаҡ. Бәйгенең иң ҡыҙыу мәле етте. Һәр остазда 2 йөҙөк, ягъни 2 медиатор. Был һәр береһенең командаһында 2 йәш гитарасыға урын бар тигән һүҙ. Тәүҙә һәр остаз бер медиаторын һалып сыға. Әгәр дә ҡатнашыусының ҡулына 2 йәки унан да артыҡ медиатор төшһә, кемдең ҡанат аҫтына эләгерен был гитарасы үҙе һайлай. Уйын 10 ҡатнашыусыны һайлап алғанға тиклем дауам итә. Әммә финалда 11 урын. 11-нсе ҡошсоҡто Өмөт медиаторы ярҙамында билдәләйбеҙ. Өмөт медиаторы берәү генә. Ул кемдең өлөшөнә төшөрөн остаздар бергәләп хәл итәсәк. Ҡәҙерле конкурсанттар, остаздар, мин барығыҙға ла уңыштар теләйем. Беҙ йөҙөк һалыш уйынын башлайбыҙ. Ринат ағай, әйҙә һин беренсе булып башла. Ринат ағай талышын бирҙе. Ҡулы буш, тимәк, ул кемделер һайлаған. Хәҙер инде Рүзилә апайға күсәбеҙ. Һәр төҫтә медиатор, кемгә эләгер, кем бәхетле булыр. Ҡулдар буш, тимәк, ултырһағыҙ да була. Ришат ағай Сөләйманов, хәҙер һеҙ кемде һайларһығыҙ? Ниндәй төҫтә медиатор? Ҙур рәхмәт. Альбина апай Шамсетдинова, кемде һеҙ һайларһығыҙ? Ҡыҙыл медиатор. Ҡыҙыл медиатор, кемгә эләгер? Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ. Юҡ. Юҡ. Ҡыҙыл медиатор, кемдеңдер ҡулында. Тимур ағай Ямалов. Аҡ. Аҡ медиатор, афарин. Кемгә эләгер аҡ медиатор? Әйҙәгеҙ бергәләп ҡарайыҡ.
Хөрмәтле устаздар, катнашучылар, иң кызыл мәл килеп тә итте. Бына инде медиаторлар таратылды. Кемгә алар эләкте, кемгә алар эләкмәне икән? Әйдәгез бергәләп уны караек. Безнең хөрмәтле катнашучылар, кемдең кулында медиаторлар бар? Хәзер инде басуыгызны һорайм. 1, 2, 3. Кемдә нисә медиатор? Күрһәтәгез шуны. Берәү һәм өсәү. Кемдә берешәр медиатор? Мин һездән күңелдән котлайм. Һез командаларга эләктегез. Кызыл төстәге медиаторы кемдә инде әле? Миндә. Айбулат, сине котлайм. Һин Альбина апай Шамсидинованың командаһына эләктең. Ура! Лайм һине киләһе турда көтеп калам. Адагы финалда Алайырха матур итеп сыгыш яһарга теләйм, тырышырмын. Инде Нәркәс Жамалова безнең Ришат агай Сөләйманов хәләгә яшел медиатор. Котлайбыз, афарин. Мен Ришат ағайдың командаһына эләктем. Бик шатмын, бик тулҡынландым. Финалда осрашырбыҙ. Айгөл, беренсенән мин һине ысын күңелдән котлайм. Һинең кулыңда 3 медиатор. Тимәк, һиңә һайларга кәрәк. Иң беренсе мин бик шатмын мине һайлагандар өсөн. Мин быны көтмәгәйнем. Мин хәзер нимә әйтергә лә белмәйем. Кемде һайлайһың? Финалда Рузилә апай менән бергә эшләгем килә. Рузилә апай, афарин. Ары медиатор. Мин бик шатмын, минең кәйфем бик күтәренке. Безнең өс катнашучыбыз үзләренә устаздар һайланы, ә без артабан елдек. Хөрмәтле устаздар, тагы бер түңәрәк. Устазларга зур рәхмәт, улар һайланылар. Хәзер безнең катнашучылар кемгә медиатор эләкте, торып бассагыз да була. Кызыл медиатор, яшел медиатор, күк һәм ак медиатор. Кемдә берешәр медиатор? Һез артабанга этапка үттегез. Айтуган Айтқолов, тимәк һин кызыл төстәге медиатор. Альбина апай Шамсидинованың командаһында. Афарин. Эмоциялар сығып бара. Хүддәрек куанам. Альбина апай миңа гитарала дөрес уйнарга һәм үземнең тавышымды урындары менән матур итеп куярга өйрәтер дип ышанам. Яшел төстәге медиатор менән Ришат агай Сөләймановтың командаһында. Афарин, котлайым. Уңыштар. Мин Ришат Сөләймановтың командаһына эләктем. Мин бик шатмын. Әлеге финалда без уны менән эшләйбез инде. Абына Камилага һайларга туры килә. Камила, һин кемдең командаһына бараң һәм һиндә ниндәй төстәге медиаторлар? Рәхмәт бөтәгеҙгә лә. Ак, күк һәм һары. Ә һин ниндәй төстә һайлайһың? Ак. Ак. Тимур Ямалов. Класс. Мин Тимур ағайҙың командаһына барам. Мин ныҡ шатмын. Беренсе тапҡыр медиатор төшмәгәс, мин ҡурҡҡайным, ләкин бына ул медиаторым. Ҡош йылы балалар, мин һинең менән. Остаздар араһында Ришат агай менән Альбина апайҙың командаһы тулы. Тимәк, улар тауыш бирмәйәсәк. Ә инде Ринат агай, Рузилә апай һәм Тимур агай тауыш биреүҙе артабан дауам итәбеҙ. Ринат агай, рәхмәт. Кемгә медиатор эләкте, тороп бассагыз да була. 1, 2, 3. Аха, күрәм, 2 кешелә. Регина, мин һине котлайым, һинең кулыңда ак медиатор. Тимәк, һин Тимур Ямаловтың командаһына эләктең. Афарин. Мин Тимур Ямаловтың командаһына эләктем. Мин бик шатмын. 2 тапҡыр медиатор төшмәгәс, мин ҡайғырҙым, ләкин бына ул миндә. Ә инде Нәркәс Баймырҙинаның ҡулында 2 медиатор, ул да булһа һары һәм күк төстә. Һиңә, тимәк, һайларға тура килә. Кемдең командаһына барасаҡһың? Ринат ағайҙыҡынамы, әллә Рузилә апайҙыҡынамы? Зур рәхмәт мине һайлаган өсөн.
һәм дә был бик тулкындыргыс мәл. Һәм дә мин һайлайсакмын Харри театрда. Харри медиатор димәк Рузилә апай, афарин. Нәркәс Баймырдина. Зур рәхмәт миңа. Ике күктә миңа медиатор элекмәне, шуға мен каушап ултырдым. Мине һайлайҙармы әллә юҡмы? Һәм дә өсөнсө күктә мине һайланылар. Рузилә апай, мин һеҙ менән эшләйсәкмен һәм дә мин бик шат һеҙ менән булғас. Ринат ағайҙың ҡулында 2 медиатор, тимәк ул бер түңәрәктә 2 уҡыусыны үҙенә һайлап аласаҡ. Кемдәрҙе һайлар? Ринат ағайҙа рәхим ит. Ринат ағай үзенең ҡанат аҫтына ҡошсоҡтар һайланы. Тимәк, кемдәр икән улар? Хәҙер беҙ бергәләп белербеҙ. Кемдең ҡулына медиатор эләкте? Баҫығыҙ. 1, 2, 3. Афарин! Алина һәм Азамат, беҙ һеҙҙе ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Һеҙ Ринат ағайҙың командаһында. Алҡыштар. Рәхмәт. Ришат Сөлейманов үҙенең ҡанат аҫтына 2 баланы алды. Әбйәлилдән Юнир Ғатиятуллин һәм Өфөнән Нәркәс Жамалова. Тимур Ямаловтың командаһына 2 һылыуҡа эләкте. Улар Өфө ҡалаһынан Камила Мөхәмәҙина һәм Белорет ҡалаһынан Регина Абуталипова. Альбина Шамсетдинованың командаһында Йылайырҙан Айтуған Айтҡолов һәм Мәләүездән Айбулат Әхмәтшин. Ринат Абдулов бер ҡыҙыҡай һәм бер егетте гитара серҙәренә өйрәтәсәк. Учалы ҡалаһынан Азамат Рәхимов һәм Сибай ҡалаһынан Алина Усманова. Остазыбыҙ Рузилә Ямилова Сибайҙан Айгөл Ғубайҙуллина һәм Әбйәлилдән Нәркәс Баймырдина менән эшләйәсәк. 11-нсе ҡошсоҡ итеп кемде һайларҙар? Остаздар сер бүлмәгә саҡырыла. Хөрмәтле остаздар, беҙҙең 3 ҡатнашыусы ҡалды, ә өмөт медиаторы берәү генә. Кемде алабыҙ? Кемдең командаһына? Әйҙәгеҙ, һәр беребеҙ тауыш биреп сығайыҡ. Әлбиттә, миңә барыһы ла оҡшаны, ләкин Рәлиф Бикташевтың автор йыры булды, Ғәҙелдең үҙенсәлекле тауыш. Шулай да мин Ғәҙел яҡлы булыр инем, сөнки Ғәҙелгә үрләһе үрҙәре күп. Бәлки ошо проект уңа ярҙам итеп ебәрер. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ белмәйем, минең уйым шулай, мин Рәлиф өсөн тауышымды бирәм. Әле беҙҙең бер тауыш Рәлиф өсөн һәм бер тауыш Ғәҙел өсөн булды. Тимур ағай, һин кемде һайларһың? Миңә Рәлифтең соло уйнағаны исемдә ҡалды, мин Рәлиф яҡлы. Өсөндә ҡарағанда миңә больше Рәмзилә оҡшаны. Рузилә апай, һиңә төшөрәм, өмөт медиаторы берәү генә һәм һин үҙең генә тауыш бирмәй ҡалдың. Һин кемде үҙеңдең командаңа алыр инең? Бына 3 ҡатнашыусыларҙан, ҡалған ҡатнашыусыларҙан миңә бер егеттең уйнауы күңелемә ныҡ итеп ятты, шундай прям аз. Һәм шуның өсөн мин тауышымды Рәлифкә бирәм. Беҙҙең остаздар үҙ тауыштарын бирҙе. Рәмзиләгә 1 тауыш, Ғәҙелгә 1 тауыш һәм Рәлифкә 3 тауыш. Шулай итеп, Рәлиф, беҙ һине ҡотлайбыҙ. Өмөт медиаторы һинеке. Хәҙер Рәлиф кемдең командаһына эләгерен ШБ-ға билдәләйәсәк. Тимур ағай, Ринат ағай, Рузилә апай, хәҙер Рәлиф кемдең командаһына эләгерен беҙ бергәләп билдәләйәсәкбеҙ. ШБ-ға тотошабыҙ. Һеҙ әҙерме? Әйе. Улайһа, башланыҡ. Ринат ағайҙы беҙ ҡотлайбыҙ. Гитара һинеке. Рәлиф тә һинең командаңда ҡотлайбыҙ. Дуҫтар, һеҙ Ҡош юлы балалар проектының һайлап алыу турын ҡаранығыҙ. Ҡатнашыусыларҙың сығыштары оҡшанымы? Кем өсөн янып көйәсәкһегеҙ? Интернет селтәрендә фекер алышыуға һеҙҙе лә саҡырабыҙ. Бәйләнештә #ру сайтында Ҡош юлы һәм Тамыр телеканалының рәсми төркөмдәрендә күрешкәнгә тиклем. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.